Hola, ¿cómo están? Y bueno, aquí un nuevo video y bueno, ahora les vamos a enseñar cómo hacer batido, ¿verdad, mamá? Sí. Lo que tenemos que hacer primero, bueno, Una taza de leche tenemos que tener una taza de leche con una de estas cosas. en una medida ¿En una medida de cuánto? de una taza. Y un vasito y lo echamos ahí, En la licuadora. en la licuadora. Después Después, pónganla todo tipo de galleta y mi mamá. preparamos. Sí, la desbaratamos, la quitamos. Y bueno, adiós, galleta. Nos vamos. Hasta mañana. Bueno, hasta que yo me la beba. Que yo voy a hacer que me la beba. Bueno, y echamos la galleta aquí en la licuadora. La tapamos. Espera, hay que echarle un poquito de vainilla. Bueno, hay que echarle un poco de vainilla. Si no tienen vainilla, pues, ¿qué más le pueden echar, madre? Dime. No le pueden echar nada, solo la dejan así. Esto es para que le dé un gustito sabroso. Sabroso. No se le echa nada más. No se le echa nada más. Si no tienen vainilla, no se le echa nada más. Y bueno, Después después se pone en la licuadora. se pone en la licuadora y queda más o menos así. Yo sé, mucho escándalo, sí. Y ya está. Wow, qué rápido. Eso fue demasiado rápido. Después se va a hacer el paquete. Después se va a hacer aquí. Ay, no puedo encajar. Ahí. Y aquí está. Y listo, tenemos un delicioso batido de waffle. Es la galleta. Está sabroso. Bueno, adiós.